Mwaje kudushigikira kuhimbaza umunsi mukuru no kudushikana kwihangiro twashaka ko abenegihugu baba bamenya uruhare igisata c'ingenzi gifise mu iterambere ry'igihugu. Muti mbega mwaba mugeze ku rugero uruhe uno munsi mu gisata c'ingenzi? Nagenda mbabwire ko hamaze gukorwa ibintu bitari bike. Harashizweho politiki ijejwe guteza imbere igisata c'ingenzi, harashirwaho amategeko agenga ico gisata c'ingenzi, harashirwaho inzego zijejwe gukurikirana igisata c'ingenzi. Ivyo byose bimaze kuba, haraheza haraboneka ibintu bitari bike vyakozwe. Twaberetse akarorero k'abanyamahoteli bashize imitahe yabo muri ico gisata, amaresitora yashizweho, amashure yigisha ibijanye n'ingenzi yashizweho, ama agence de voyage yashizweho, n'ibintu bitari bike vyashizweho. Uno munsi hoho hagiye ikintu kidasanzwe, umuhora ngurukana bumenyi wo kurata ivyiza by'u Burundi no gufasha ingenzi kuronka amakuru abereye ku bintu byose bakeneye mu gihugu batavuye mu nzu zabo. Murumva hariho ibintu biriko birakorwa vyiza, hari ibintu vyakozwe vyiza. Igisigaye nuko ivyo byose twobitsimbataza, ahubwo tugatera intambwe nini kuruta. N'akahe karusho kaboneka mubona yuko uwo muhora uzogirira kino gisata c'ingenzi? Murabona turamutse turavye nk'ibi bihugu bibanyi nka Tanzania, yinjiza hafi 1,700 miliyoni z'amadolari ku mwaka. Kenya yinjiza 1,200 miliyoni z'amadolari. Uganda yinjiza 800 miliyoni z'amadolari ku mwaka. U Rwanda rwinjiza miliyoni zaba 315 ku mwaka. Twebwe twinjiza hafi miliyoni 19 ku mwaka. Murumva uyu muhora rero, kubera yuko uheza ugafasha ingenzi ishaka kugendera igihugu kuronka ibyo ikeneye kumenya ku Burundi mu nzira yoroshe, ingenzi zabwirizwa kwiyongera. Mugabo ntiziziyongera mu gihe ibintu bimwe bimwe bitarakorwa. Uti nk'ibihe? Korohereza izo ngenzi gushika mu Burundi, ibijanye n'amaviza, ibijanye n'amatika zimvye, ibijanye n'ukuntu twakira abo bantu, ibijanye n'amahoteli yacu abwirizwa kuba yiteguye bibereye kugira ngo bayashitsemwo bahimbagwe, bifuze kugaruka mu gihugu. Murumva hariho ibyakozwe, mugabo hariho ibyo dukeneye gukora kugira ngo ico gisata kizane amafaranga menshi gusumba mu gihugu. None ni iki ku ruhande rwa leta, ni iki coba kiriko kirakorwa kugira ngo umurindi w'ingenzi ziza mu Burundi ubandanye wiyongera kurusha? Ikintu turiko turakora, tubanza kubona ibitugoye. Tumaze kubona ivyo bitugoye, tugaca tugira tuti: mbega ibitugoye twobitorera inyishu gute? Ejo twaragize akanama, turumvikana, turabona neza itunga dufise, ibibanza by'ingenzi dufise n'ukuntu twoheza tukabimenyesha abandi bantu. Turanagira tuti ni vyiza ko dushira imbere ibijanye n'ingoma, kuko niko karanga tubona twisangije gashobora kukwega abantu gusumba, tugaca dushira bya bindi ruhande. Ibintu rero turiko turakora, turiko tugira tuti reka turabe ukuntu twoshira imbere ikintu kimwe tworata ingoma. Tumaze kugishira imbere, tukirate bikwiriye, dusaba Abarundi n'abakunda Burundi kuvuga neza igihugu no kwamamaza ivyo twashize imbere, kugira ngo za ngenzi zigwire. Zimaze kugwira, nahone ntibihagije, zishitse hano mu gihugu zifatwe neza. Umuntu wese ahuye nazo amenye yuko abwirizwa kuzifata neza, kuziyagisha neza, kuzifasha kuronka ico zifuza zoroherejwe, n'ibindi n'ibindi. Nivyo mbona je novuga.